Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini ulun ini ada di tambak. Tambak, tambak perikanan. Iwak, tambak periwakan, pemirsa. Ini pang didatangi nah, manusianya nah. Ya, ini pang kami berdua pang sini kan itu nah. Nah, itu ada lagi beliau di belakang. Nah, jadi nang ulun datangi sidin ini, nah, sidin ada pernah bisi pengalaman, dia mendatangi baulah balai, nah, diminta baulah balai adat Dayak, kemudian urang itu bisi minyak-minyak. Nah, sekalinya sidin tulak ke situ, ada udang di balik batu jua, hakun begawi aja, tapi diupah kaya urang jua, sekalinya hujung-hujungnya hara behujung minyak, pemirsa. Nah, itu pang. Nah, jadi kaya apa kisah lengkapnya? Kita mulai, silakan sidin bekisah. Nah, kaya sini, kaya ini nang kisahnya. Awal mula kita kan mengembara ke kampung urang. Tulak ke Tiwi pertama, batutukangan, ke bahagian buhan Dayak. Nah, jadi jar Dayak, bisa kah maulahkan bebalayan kaytu nah. Balai adat, balai adat kan. Aruh-aruh apa? Nah, macam-macam pertunjukan inya kaytu nah. Jadi ujar kita kan bisa, lalu situ nang jakukan kisahnya kan ditawari oleh Dayak tadi, ulahkan anu 5 kali meter persegi, upahnya 7 juta. Oh, larang banar. Iya, nyata kan. Tahun berapa itu? Tahun 87. Bujur jua kah? 7 juta 700 kalo? Ada 7 juta. Buhannya di situ nang ai duitnya. Anu, maaf pemirsa lah, ulun minta maaf lah, sambil berokok nah. Ini tuang kisah boy berokokan aja ya. Duit, duit di situ buhannya kan kalau mamagat-pagat nah hasilnya gana buhannya kan. Jadinya kan tapi menawar buhan Dayak ta. Jadi asa-asa situ melihat kondisi buhan Dayak nang talinga panjang tadi kan, talinga lambing. Oh, itu panjang, talinganya lambing ini nah. Oh, tahun itu menurut kisah tuh bukannya keturunan lambing tuh kada. Diolah. Asalnya diolah kan gitu nah. Umur setahun umpamanya saon, kena 2 tahun 2 on kan mudinya, lalu nah ini lambing, nah panjang, nah itu. Oh. Nah, jadi sawat melihat tuh. Bos, awat kita serumah kan gitu nah. Begawi bebalayan tadi nang ai, itu kisahnya tuh 10 hari aku menggawiakan ta. Tuntung, setelah tuntung kita ini kan pulang. Kita tadi kan mangkat situ kan melihat kondisi situ asa cucuk, mangkat kuitan kan. Jadi mbah diangkat kuitan? Mbah angkat kuitan, bawakan timbako saon, kertasnya, kertas gilingan nah. Punya kaya itu adatnya, mangkat kuitan. Jadi kan gula sakilo, kupi, teh. Itu disuruh sidin lah. Kada, ini kita. Oh, inisiatif. Gasan kita. Mbah, abah angkat. Wah, padahal ada udang di balik batu. Jadi setelah itu nang ai tuntung, kita tadi kan mangkat kuitan, lalu bulik pulang ke Tiwi kan, ke gawian nang maulahkan SD tadi kan. Ya, SD itu kan tahun 85. Oh, proyek pertama SD, bersambung ke situ. Mbah, tahun 85 itu kan SD lagi Presiden Soeharto, SD banyak kan bangunannya. Oh, dapat proyek itu umpat begawi. Oh. Nah, jadi bulik ke situ, begawi di sana kan kurang lebih sebulan, paling pulang ke tadi, ke Bindrang tadi kan. Ke kuitan angkat tadi. Kita handak menusik nang kisahnya apa minyak atau apa gitu dah. Oh. Nah. Yang kedua kali ini itu tujuannya. Itu tujuannya itu. Kaya apa caranya nih pas datang di sana nang ai kan begana di situ. Bapadah langsung lah kada jua leh. Bapadah nih kayak kisahnya bapadah. Ulun nih baik kada apa-apa nah lawan pian nih kan. Istilahnya nih. Amun masalah pintar pandir wahini kabibinian kan kita angkat tangan. Istilahnya angkat tangan kan banyak urang modal daripada kita. Amun kita kada ada jampinya kan nang apa kah pian unjuki kan istilahnya, nang panting ada kaya itu nama bubulik. Oh, nah, itu nah. Oleh-oleh sekalinya. Jadi kebelujuran nang ai sekitar malam kurang lebih jam 12 jam 1 lah kaya itu. Malam. Pandir-pandir malam nih kan di rumah sidin ta. Rumahnya tuh kaya apa, Mang? Rumahnya nih pohonnya tuh sekitar kurang lebih kaya drum, anunya, ganalnya, 60 sentian. Rumahnya di atas pohon? Di atas pohon. Jadi di atas pohonnya bilanya pohon tuh sekitar kurang lebih 30 meteran ataupun 25 meter. Kawa ulahnya rumah? Diulahnya sekitar 15 meteran kan. Oh, tengah-tengah. Jadi rumah di atas pohon? Di atas pohon. Naik kaya apa, betangga? Naik kan jalan akar kariwaya. Nah, di situ naiknya. Maksudnya naik kayak Tarsan? Naik kayak itu banget harus. Kayak betali naik itu. Cuma kan nang ngaran urang nang mahir nang kaya itu kan telah terlatih buhan nang Dayak. Amun kita kada wani naik itu nah, kada bisa. Kaya apa pian naik ke situ? Bebuat nang dibuat sidin dalam butah kan. Artinya aku tuh kalau di Pahuluan menyambat butah kan. Oh, ada. Nah, iya. Ulun tahu butah, kayak lanjung lah. Kayak lanjung. Ayaman anu diandak di belakang. Iya, diandak belakang. Jadi kan bakuti. Hah? Jadi kan bakuti kayak Ka Amit nih langsung aja naik kan itunya sidin ke atas. Siapa, Ka Amit? Oh. Nah, jadi naik ke sana, sampai sana rame bapandir kan, kita kan diam aja pang, kada tapi menyambut dalam sambungan orang. Oh, ada nang membawa. Soalnya kan kalau sidin tuh bahasa Dayak ini kan apa, kayak kita kan kada mahir. Oh, pian membawa tadi Ka Amit ngarannya. Oh. Nah, itu nang ai. Jadi sampai sana kan. Kisah-kisah lah. Kisah-kisah rame. Pandir-pandir aja kan hitungannya. Lalu kaputingannya kan ya tadi, nang ngaran kita maangkat kuitan, ada minyak nang ai. Nah, minyak nih istilahnya tuh ya dianggap urang tasalah ya boleh jadi. Kalau kita kan nang ngaran handak bapisarat. Syariat, iya. Nah, syariat. Handak jua oleh-oleh ya kalau matan. Dapat minyak nang ai itu. Minyak pangasih ngarannya, bukannya buluh malindo lain gitu nah. Minyak pangasih. Minyak pangasih. Oh. Jadi nah itu kan tapi tetap aja kita tuh di rumah sidin tuh ya kan hitungannya merasa asa ada sudah kurang lebih ya sebulan pulang kan bertahan di TW kayak itu nah. Itu ti berapa malam nang bamalam situ ti hanya dapat Rasanya kurang lebih 3 malam. Ditunggui aja tuh, hanyar keluar minyak. Kada, malam itu keluar sudah. Cuma handak balabih, iya, asa rami lih. Silaturahmi lawan agama urang gitu nah. Oh, kita kada masalah toleransi ya kalau Dayak. Nah, itu asa merasa ada bisi, lalu bulik ke Banjar nih. Nah, sudah kurang lebih sebulan kan imbah maambil tadi bulik ke Banjar. Nah, di situ nang ai hitungannya. Mauji. Kada baik jua kada karing nih di Martapura lih. Kadanya kada melalui Martapura kan. Oh. Jalan Barito. Jalan Barito, jaka jalan Martapura tahu tuh. Nah, kalau jalan Martapura kita tahu jua kisahnya. Kalau minta kita di Pahuluan, kita balah. Dahulu, anu. Nah, kayak itu balah anu kan istilah itu jua. Jadi jalan Barito. Jalan Barito kada melalui nang keramat, kada melalui kan Martapura. Nah, itu. Bawa sampai ke Banjar, kita tes. Kemungkinan amang kita ini tahu kan gitu nah. Nang jar ke nang kisah tadi kan mungkin amang ini tahu. Ada bibinian lah, nang langkar kayak itu nah kan. Oh, langkar tahu judul langkar pemirsa. Jadi kan kebelujuran inya nih kan termasuk anu. Jadi aku nih duduk di warung, aku nih nang ai pemandir, bibinian kalau lalakian nggak pemandir kan tahu di sini. Nah, itu jadi kan pandir-pandir kutatai. Inya nih kan lamak. Macal. Nah, teman ku nih macal. Imbah kutatai nah lamak nih jar surang nah. Handak apa betatai nah lamak nih kan. Asa kepingin nih jar surang kan. Gayaan deh lah. Ayo gayaan. Jadi kata inya, jarnya siapa katuju awak halusnya. Oh, jaku jangan. Nah, itu. Oh, tersinggung. Tersinggung. Abahnya. Mbah. Oh, jadi disauti kayak itu mah. Sauti. Siapa nang anu awak halus ya lah? Siapa nah handaknya awak halus tuh ja. Oh, jaku ja. Nah, halus jaku kada diraut. Nang ganal kan kada ditampa. Ciptaan ampunnya jua. Oh, ada pegangan lewat nih. Jadi aku merasa nang kayak itu urang suara, kita nih ada pisarat. Lalu aku belujur minum jaku di warung tuh kan. Ngarannya mun kada salah jaku kita semalam tuh jaku kan. Nah, itu ampun warung kan. Ampun warung. Jadi aku minjam jaku gelas kosong kan. Kita pisarat ada kan di kantong nih. Coba ya, aku kan di cangkir nih kan, kulilingakan nih minyak deh. Minyak anu dikulilingakan di cangkir. Tak anu kan ambil di sini kelilingakan. Jadi ujarku kan, Som, ikam jangan minum nah cangkir nih, bila ikam minum aku kada mangawini. Nah, begarang mangipu ujarnya kan. Jaku kada ya, aku nih kan kisahnya nih handak jar surangan. Itu saat mana tahu. Itu aja. Jadi iya anu iya jaku kan. Jadi kebelujuran malam itu sekitar jam 10 minum di cangkir tadi kan di Jangan ngaran mang, Aluh aja kita sahabat. Tadi bertahu ada apa aja ya lah. Orang mang apa? Aluh aja lah berikutnya. Ya Aluh ya. Jadi, Aluh ngarannya pemirsa. Jadi Aluh ini kan minum cangkir nang kupalit itu deh. Jam 10 sekitar jam 1 lalu jaku kawan-kawan matar baujek. Mamaliti jam berapa? Sekitar jam 10, setengah 10 minum kada malam. Jam 10 malam, setengah 10 pian paliti. Jam 10 malam Aluh minum. Aluh minum kan cangkir nang kita paliti tadi. Hakun ha pulang suang warung tim bantu lah. Jadi kan imbah minum jam 10, sekitar jam 1 malam, kawanku maatar jaku kan, nya kada tahu rumahku di Kelayan. Nah, diatarnya jaku kan ke situ ke rumah. Kawan tadi maatar jaku, nya bapalingnya maujikan jaku kan diberinya 20 ribu. Buliknya. Kabulujur jaku nih si Aluh nih kada mau lagi bulik. Imbah nang kanan tadi. Diatar wadah pian tong ojek bulik. Kada hakun lagi bulik. Kada mau. Orang masih 3 hari lah, itu pulang kada sampai setengah malaman. Jadi lah imbah gitu jaku, aku nih kan kujup-kujup di kelambu, bangun di kelambu, ujar mama. Ada orang gitu lah. Toh, ada bibinian di jam 1 malam. Nah, itu jaku siapa, Mak? Urangnya lamak ujar kan. Tahu mencari ikam baisah aja kan. Ku kaluari ya. Jadi inya nih jaku, aku Ma ai, ujar inya kan, inya langsung mama jaku nih lawan saurang nih. Aku Ma ai kada babulikan di rumah nih, begana di rumah nih. Inya bocok nah, itu, Jaluh teh. Nah, jadi kada babulikan. Kanapa kisah tu kan namanya bilanya kana ujar abah angkat yang Dayak tadi, jangan kada dikawini. Oh, nah, harus dikawini. Harus dikawini. Kada lawas satumat jar sidin kan, harus dikawini. Ikam pasti tasalah jar sidin. Nah, asal tu kan. Jadi kita kawini aja, di mana abah ikam jar surangan. Ujar inya kan di simpang. Nah, kita berangkat jauh ke simpang. Isuk hari, siang hari tulakan ke simpang. Oh, nah, mancing lah. Itu. Akhirnya nikahi jua. Akhirnya aku nikahi kan. Nikah-nikah kan sabulan 2 bulan sampai 6 bulan. Nang ngaran kita ni kada tapi mampu, bahanu kadang-kadang baduit, kadang-kadang kada. Cuma ibarat untuk mendapatkan kawa aja. Mendapatkan kawa kaya itu nah. Jadi merasa kada tapi baduit, inya ni kan mudinya parlu duit kan kaya itu nah. Ya akhirnya kan terlepas. Nah, kaya itu. Sampai ini pun inya tapisah kan, ada belaki sekali dua kali kan, dua pang nembak aku nih kan. Tatap tapisah aja inya, masih kaganangan lawan kita kaya itu nah. Kaya apa itu manalaknya supaya orang kada taingat lagi? Kada apa-apa gitu tambahi. Inya kada rusak banar jua. Oh, inya 40 hari hilang jar kada tuh lah. Nah, kada rusak. Jadi kan hitungannya lah. Minyak tadi istilahnya dipadahakan sakti kada jua kita kan tadua Allah Taala kan gitu. Cuma bagus lah istilahnya bila ada minyak ta. Anu, minyaknya ke mana wahini? Minyaknya wadah kawan kubarii kan. Nah, pemirsa. Kawan tuh beucap nang ai lawan aku, aku nih nya umur sudah 35 tahun, handak ai bebini duitnya kadada. Jadi aku nih imbah merasanya beucap nang kaya itu, lalu ku HP kan nang memberi ini tadi. Jar sidin aku nih manggaduh itu nak ai di rumah nih, aku selangan aku kan 58 bini, ujar sidin. Oh. Nah, banyak nang ai. Jadi merasa 58 kita sudah ada mendapatakan, sudah ada kaya itu nah. Bini sanu nih lah. Sanu jua ada jua kaya itu nah. Menyambat, jangan disambat jar pemirsa, jumlahnya sanu jar. Kada nyaman jar. Nah, jadi kebelujuran kawan tadi kan hitungannya merasa inya 35 tahun kada bebini. Lalu inya beucap anu kan, munnya ada mang ai unjuki aku kan gitu nah. Kita unjuk lo kawan tadi kan. Imbah kita unjuk sampai ini 10 kali labih kita ke Banjar nih kada pernah betemuan lagi. Lawan kawan teh. Lawan kawan teh. Rancana teh kan handak maminta ai pulang kan nang ngaran maangui-angui nih kena surangan nih. Nah, itu. Nah. Wah, ada diambil pulang. Rancana handak maminta pulang kawan inya tuh kaya itu nah. Mana samalam nya Inya minyak tuh kada betujuan. Istilah kada betujuan tuh kan bukan pakaian surangan. Siapa nang memakai itu kan boleh gitu nah. Oh. Nah, itu makanya siapa kan nang mainjam kan boleh. Nah, jadinya imbahnya manu meminta kurang lebih seminggu kabarnya iya nang bebini pokoknya. Nah, itu. Tapi inya pintar nang ai. Inya tuh bebini dipilihnya pegawai guru SMP. Nah, pintarnya. Kada kita nih terhitung kada pintar. Iya, itu. Oh, tapanasihati. Tapanasi kan istilahnya di wadah urang lah hitungannya. Mang, jadi minyak tuh apa aja, Mang? Ada nang wadah hidin tuh, Mang? Minyak tuh bermacam-macam di situ minyak tuh. Nang minyak kisah nang imbah luka kan dijilat waras ada wan sidin. Nah, artinya dijilat tuh kan minyak tuh sudah menyatu ke hati, ke dalam kita kan. Diuntal. Oh, jadi imbah kita untal begitu luka kita jilat. Nang banyak ilat tuh, jangan, asa jangan di tangah belakang. Tangah belakang kada sampai ilat. Kada sampai ilat kan. Amun daerah muka nang kaya apa bebaunya kan dijilat, insya Allah warampit gitu nah. Nah, itu minyaknya tuh. Ada pangarti aku. Setiap kepala balai itu, Mang, modelnya tuh kepala balai apa sebutannya yo? Ya kepala suku lah. Itu kepala daan suku Dayak itu bener ya. Setiap itu adanya basimpanan nang kaya itu, Mang lah. Ada. Model kaya nang Pokoknya nang kita kalau di daerah Dayak kita nih bebas. Arti bebas tuh kalau kita mengangkat kuitan apa aja nah handak nih kan bebas di rumah tuh. Oh. Cuman sabuting lawan inya nih jangan handak bajanji. Maksudnya lawan siapa tuh? Lawan nang bibinan anak buah nang Dayak nih kan. Oh, ini bakawan rame ya? Rame bakawan. Tapi jangan bajanji. Jangan bajanji. Bila bajanji apa? Bajanji kalau kita bajanji kawin. Amun bulik ke kampung paling pol seminggu nang ai. Tabulik pulang. Pacul umur ya. Bilanya nang mengkhianati itu maksudnya. Mengkhianati. Umpamanya kita lah bajanji kawin sawat salah kita menyalahi inya nih kan hitungannya. Saminggu bulik ke kampung pacul umur. Waduh. Sakti bun Dayak tuh. Nah, itu. Oh, jadi bila dijanji inya menuntuti kayak itu kan? Menuntut. Selain itu nang menjanji ini, munnya kita pandir nang janji kawin kada jadi masalah. Nang dituntutnya ini kita sawat salah kan. Sudah nang anak urang nang kasar, nang kasarnya tuh kan kita anu anak urang tuh kan, nah itu nah. Oh. Nah, kita berbuat salah. Nah, itu. Nah, karena pemirsa kada mengerti di anu. Bisa disambat gini kalau ada apa ya mengerti. Di anu. Nah, itu. Bah di anu kada dikawini. Kada dikawini. Padahal berjanji nih. Berjanji kan. Pokoknya bila ke kampung, bila ikam hakun memberi kan kita kawin. Aku masalah agama kan, ikam agama itu, aku agamaku kan. Kada masalah. Kada jadi masalah. Nih berjanjinya kayak itu nih. Kan. Mengaramputi artinya. Jadi bilanya kada dikawini, bulik kita ke kampung seminggu aja tuh. Aku kawan berdua mati berdua. Gara-gara? Gara-gara berjanji sawat tegawi. Nah. Nah, itu nah ya. Jadi artinya kita menyalah jua tuh lah. Menyalah. Ya karena bujur haja katanya urang manu ya, ya. Bah, kada urang manuntuti pang itu nya. Maangkat dangsanak, maangkat kawitan. Pakakas urang taungkai itu nah. Pakakas urang taungkai, dijanjii ya kalo. Es guring nih aja kan percaya-percaya, kada-kada betatai aja dulu. Zaman pian waktu itu surang kada menggawi. Kada menggawi. Dangsanak ya. Inya nah sabuting tuh aja bilanya kita berjanji kawin tagawi ampun inya tuh pasti dah. Jadi berdua nih kawan nang pacul di umur. Pacul. Waduh. Di kampung itu kan berdua iringan tulakan tuh. Bah nang itu semenjak itu jakanya model nih minyak tuh nang masih di tangan kita, kita berlaku pulang tuh. Bereaksi pulang kita kan mencari pulang nih. Nah, bisa lah karing kada diharagu tuh, Mang. Itu kecuali kita tuh di rumah ada keluarga, sepupu atau dangsanak meninggal, itu harus dikeluarkan pada rumah. Apabilanya kada dikeluar, karing. Oh, jadi bila ada orang kematian di rumah kita, minyak tuh segera dikeluarkan. Bilanya kita tuh umpamanya nih, anggaplah dangsanak punya garing dah, model aslinya parak sudah kan, umur tuh kan sampai. Keluarkan tuh pada rumah, munnya kada dikeluarkan bila mati minyak tadi di dalam karing nang ai. Nah, kenapa itu, Mang, kayak itu? Nah, kada tahu kisahnya kan. Kayak itu pang keadaannya. Kayak itu pang keadaannya. Nah. Jadi membawa itu jalan Barito jua lah. Jalan Barito. Amun kita jalan Martapura kira-kira kemungkinan karing. Amunnya kada tahu silahnya pulang kan. Amunnya tahu silahnya kada karing nang ai minyak nih. Kita pernah jua kan daerah kita Hulu Sungai ini pernah jua kayak itu nah kada anu, kada mau nang ai karing minyak nih. Ulun ada seseorang, nah, kada ulun handak siapa, pokoknya orang dekat jalan ulun. Dalam kisah tuh memang bagus minyak tuh dipakai sekalinya kalau tabawa aku jadi kada betakun-takun. Uma aku menyesal banar karing. Karing ini orangnya meninggal nang anu tuh kemana kah jadi melalui Martapura nih karing. Mun kada tahu tekniknya silahnya kayak itu nah. Kira-kira nang ai kisahku ini kan sampai di sini aja kayak itu nah. Soalnya kan kita panjang tuh Pak, memang panjang kan, cuma kalau pinya tersalah kan pandirnya. Oh, nah itu. Oke, oke. Nah, jadi terima kasih banar lah hakun mengisahkan ulun. Iya, sama-sama. Jangan jara. Nah. Bah kada pikiran gitu nah. Artinya ini kita tuh kisah tuh apa adanya, apa adanya nang ai. Nah, itu kada wani kita melebihi kada jua itu nah. Aku nih aku akhirin aja kisah ini dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kayak ustadz jua menutup. Wah. Nah, itu tadi pemirsa ya, kisah. Ini ngaran sidin ini Amang Ipul Mengiau. Nah, ini CS jua. Jadi kakawanan nang tuha-tuha aja pemirsa ya. Makanya ulun taumpat batuha jua. Nah, cuma dari situ dapat pengalaman. Cuma pian nang didatangi ini nah berapa kali kada ada handak maunjuki aja siapa-siapa kan datangi. Nah, nang dudi ulun bilanya mencari anu kayak ini bawa botol ya kalo minjam tutup botolnya barangnya anu tuh. Jadi ada nang kisah diinjam kawan lah, kisah inilah. Han, pemirsa kada handak membari kah atau dasar bujur kah? Mantara jua nih. Bini saanu ikung ya udah sambat. Aja itu aja pemirsa lah. Nah, pertemuan kali ini jadi mudah-mudahan artinya ulun nih handak banar terus menerus nah kayak ini nah ada kayak nang bisa mengisahkan apakah jadi kita lebih tahu kearifan lokal lah jar ulun hanyar dapat dari kawan bahwa konten ulun ini jar nah kearifan lokal jar jua disebut artinya tradisi-tradisi kita nang Banjar Pahuluan. Iya, iya. Nah itu jadi ulun rahmi timbul menggali nah pengetahuan bertambah, kawan bertambah, silaturahmi ya kan. Iya. Nah aja itu aja pemirsa lah. Nah ulun akhiri jua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kai, kenapa kai? Siap nah. Hujan pemirsa ya, nah bersambung ke dalam pemirsa lah. Maaf nah. Aduh. Bisa sponsor lah kan. Nah, bahan disambung, anda mulai asal pulang saja aja.